Konfederasaun Desportu Timor-Leste realiza semináriu nasionál kona-ba reforsa organizasaun desportiva sira hodi lori Timor-Leste ba prestasaun di'ak. Sesta-feira, loron 19 fulan Jullu ne'e, iha salaun Laline Larigutu, CNE Colmera, Dili, Prezidente CDTL, Makasio Floriano Sanches hateten, liuhusi semináriu ida-ne'e, bele rona hanoin husi governu, lideransa organizasaun sira, inklui atleta sira, oinsá mak bele lori Timor-Leste ba hetan prestasaun di'ak. Konfederasaun Desportu Timor-Leste organiza semináriu nasionál ida kona-ba reforsa organizasaun desportiva sira, atu lori Timor-Leste ba kompete, Timor-Leste ba prestasaun. Semináriu ida-ne'e fó oportunidade ba polítiku sira, ba governu, ba lideransa organizasaun sira, kona-ba atleta no pratika sira, atu mai rona oinsá atu Timor-Leste bele ko'alia ona kona-ba prestasaun. Tanba durante ne'e ita hanoin katak barak la halimar ita dehan prestasaun, prestasaun, maibé prestasaun ne'ebé la liuhusi mekanizmu de preparasaun ne'ebé di'ak. La uza siénsia, teknolojia, siénsia desportu atu eleva kualidade atleta sira. Tanba ne'e mak ami organiza ne'e para fó oportunidade para mai ko'alia. Ita hetan peritu husi KONI provínsia Bali ne'e para atu mai ko'alia kona-ba siénsia desportu. No mós ita komesa envolve deputadu, señór prezidente komisaun GJ, mai ne'e para atu ko'alia oinsá polítiku sira-nia hanoin kona-ba investimentu ba desportu. Ita hakarak deputadu sira ko'alia ona, ka polítiku sira ko'alia ona, oinsá inklui ona desportu iha programa nasionál. Atu ne'e ba foin ita bele ko'alia, ko'alia. Tanba ne'e mak ita labele ko'alia desportu, ita labele ko'alia prestasaun, kuandu ita-nia organizasaun la la'o di'ak. Ita la iha osan, ita la iha fasilidade, ita la iha rekursu ne'ebé mak ita. Ita seidauk uza teknolojia atuál, peskiza, analiza kona-ba ita-nia atleta sira. Tanba ne'e ha'u sente ne'e oportunidade di'ak ohin, para bele ema hotu-hotu mai hanoin. Fó hanoin, tuur hamutuk, tuur diskute, oinsá ba 20 anos mai, ita bele ko'alia ona kona-ba prestasaun ba atleta sira Timor-Leste. Sira afirma katak Parlamentu Nasionál, liuliu ba Komisaun GJ, tenke rona ona pratikante sira desportu ou organizasaun movimentu desportivu sira, atu ko'alia, atu haree no rona dezafiu no oportunidade ne'ebé mak atu mai. Ohin mós señór prezidente komisaun GJ hateten katak sira sei nakloke ba diskusaun para atu bele aloka orsamentu adekuadu ba atividade desportiva. La'ós de'it ba CDTL, maibé ba organizasaun movimentu desportivu liuhusi ministériu ne'ebé tutela ba desportivu. Deputadu Komisaun GJ, Armindo dos Santos Lopes hateten, Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun GJ dehan, sira sei nakloke ba diskusaun para oinsá mak bele aloka osan ho adekuadu ba atividade desportiva nian. Tuir nia, desportu ne'e di'ak, tanba bele hadi'a fíziku, no mós lori ema ba moris iha dame laran. Aleinde ne'e, semináriu ne'e mós importante, tanba ne'e relasiona ho dignidade nasaun nian, bainhira Timor-Leste partisipa iha eventu internasionál ruma. Ne'e primeiru enkontru i primeira vez ha'u mai tuir enkontru ida ne'ebé ko'alia kona-ba asuntu desportu. I liuliu ligasaun ho Konfederasaun Desportu de Timor-Leste. Ha'u aproveita ohin ha'u hato'o iha menu balu, katak desportu fizikamente no mós bele di'ak relasaun ho saúde. I desportu bele lori mós ema ba dame i amizade mai iha Timor. Aleinde ida-ne'e mós kompetisaun ne'e importante, tanba ida-ne'e relasaun ba ho dignidade nasaun nian. Kuandu ita halo kompetisaun iha rai-li'ur ne'ebé ita hetan prémiu ruma ka ita hetan valór ruma, ida-ne'e mós ema koñese katak Timor foin okupa mós sei bele. Agora, aleinde ida-ne'e mós, ohin daudaun, depois de diskursu ha'u-nian, ha'u husu orsamentu ne'ebé aloka ba desportu ne'e. Ha'u dehan orsamentu ne'ebé ita aloka ba desportu, ba Ministériu Desportu, Juventude e Desportu ba Timor-Leste ne'e, jeralmente, agora uma laran tenke halo jestaun ida ne'ebé importantísimu para desportu, ida-ne'e mak importante. Tanba ami-nia knaar ne'ebé ami hala'o iha Parlamentu ne'ebá ne'e, ami aprova orsamentu jerál ba kada ministériu ne'ebé tutela mai iha Komisaun GJ, inklui mós Ministériu Juventude e Desportu. Ne'ebé foin daudaun ami aprova por volta 8.451,773 dólares amerikanus, ne'e inklui ona Sekretáriu Estadu Arte i Kultura, hamutuk ho Ministériu Juventude i Desportu. Agora, ha'u ohin hato'o katak 2024, ne'e depende ba Orsamentu Jerál 2024 sira ezekuta. Kuandu sira ezekuta 100%, no rezultadu ne'ebé mai ho di'ak, hanoin katak 2025 ita sei aumenta tan. Agora, problema ne'ebé ita agora daudaun hasoru katak desportu Timor tomak, i desportu ida ne'ebé ita dehan katak uluk desportu eskolár ne'e importante tanba husi ne'ebá mak ita bele hetan atletizmu ka, ou ita bele hetan bibit ida ne'ebé husi baze. Tantu ida-ne'e mak hanoin katak ita-nia polítika, ami sei aloka orsamentu ida ne'ebé boot uitoan ba desportu eskolár, hodi ita bele hetan bibit husi, mai husi área remota, husi distritu, husi postu, husi suku, ne'e importante. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.